Да, ми е любо хореограф кава друштво, веш деш бреш тренири нава фолклор и научинджува дола кораке, джаре научинджува тава в хореограф. Да, дола и си отиса, и пошто ми да и не е хореограф, ми пени не е плесачица, му дате му пресеник за спортски клуб Рома Бор, я джаре. Мен Рома, ям си казете члам, те члам хори, я те члам фолклор, а мен Рома е достану и ям членне. Ам е член исто индийски, пошто Рома потичи не Натали Индия. Одоле сам е член дола индийски игре, члена Романе игре, паре игре, а джаре са дола Словаян. А кава си магина, милини Пехар, кава освоим косметире во прво место, проглашеј масар најболе плесачица на Србија и бусимо одушевиме. Па ме бавима фолклора со скоро 6 години бавима. Мада од малена волив те келав трубошни плес, која се маги најменије, мада и келав и фолклор. А мене си мен група со некада келдам мугри генерација, мада са жени е перастори, а мене ка јас и друга генерација, мелен акана си кадем, значи од 10 години е данес, кога чаворам за кетени буки, си кадем од екеленте, те джанен прво корако романо, си кадем од саме и еке, кава со келен, викени поркури, кава си само годел. Бута маре рома, вен, джанен кај бави мен калеса и он се одушеви ме, јер представим амаро и амари традиција романа и представим амаро тучеко, корако романо, представим и одушеви ме си амаре рома менцар. И волим да играм на трбушни плес, занимају ме како они играју и така. Како си сазнала за ово друштво? Па, дружала сам се со другарицом Албином и она ми е причала како иде на фолклор. И онда сам ја хтела да видим како тоа играју и тоа и занима ме, хоќу ја да играм. Јуче сам се уписала и баш е занимљиво. Хочеш да путуеш со ним? Хочу путувати с нима за Младеновац, сака буду играли. Како бори си доста рома, кото е Македонија, кото е Косово, а гости ни кото е бори. И сега те негде по 5000 рома со живина. И си ек мала рома, ни би прибикини при Бризоник. И а место жина мен, дружина мен, чела футбол, чела фоклор, чела бути за пошлявање социјално. Помигна ми ека верија ка теко бор. А ка теко бор на не проблеми, а машкара меде ко рома. Ако теко бора мен са жена мен, ако теко бора ко си мен проблема, а машкара менде, а мен ки да мен сако јек тан, и ќе рам састанко договори на мен, и два проблеми а мен брзо решина. А мен а джани ки ми лича тебе на мен, а мен беша кокер машкара менде, а нама одлука сока ќе ра помири немпе, маремпе, ќеремпе, а мен два мирина, на му кафе джанко судија.